พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์ มาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชนำสงฆ์ และผ้าไตรพระราชทาน ในงานประเพณีไหว้สาบารมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ เนื่องในช่วงเทศกาลวันวิสาขบูชา สำหรับในวันนี้วันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 ในช่วงของบ่ายวันนี้ ได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นะครับ ที่จะได้มาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชนำสงฆ์ ซึ่งรายนามพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในวันนี้ ประธานสงฆ์ได้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณพระเทพสิงหาวราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร พระครูอาภรณ์วิสุทธิคุณ เจ้าคณะอำเภอหางดง วัดหนองตอง อำเภอหางดง พระครูประภัสธรรมรังสี เจ้าคณะตำบลศรีภูมิ วัดภูเต้า หลวงพ่อท่านพระครูปัญญาวัชราวุธ วัดศรีสุพรรณ ตำบลหนองแก้ว อำเภอหางดง หลวงพ่อพระครูประภาสปริยัติวิมล วัดป่าซอยใต้ ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมืองเชียงใหม่ หลวงพ่อพระครูโสภณปริยัติ วัดพระสิงห์ ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ท่านพระครูโกศลปริยัติคุณ วัดสันทรายต้นกอก ตำบลฟ้าห้าม อำเภอเมืองเชียงใหม่ หลวงพ่อพระครูโสภณบุญโญภาส วัดศรีสว่าง ตำบลหางแก้ว อำเภอหางดง พระครูอุดมกิตยากร วัดลัทธิวนาราม ตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง หลวงพ่อพระครูสุกิจสารนิวิทย์ วัดหางดง ตำบลหางดง อำเภอหางดง พระครูอาภัสรัตนธาดา วัดต้นปิ่น ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ท่านพระครูปรีชานิพากร วัดฟ้าห้าม ตำบลฟ้าห้าม อำเภอเมืองเชียงใหม่ ท่านพระครูประดิษฐ์ธีรคุณ วัดอุโบสถ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง พระครูปลัดกุศลธีรปุญโญ วัดสวนพริก ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ พระมหาปองปรีดาปริปุณโณ วัดท่าข้าม ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ พระครูสมุห์จตุทิศฉันทโก วัดช่างเคี่ยน ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ พระครูสมุห์ธนคุณธนปาโล วัดตองกาย ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง พระครูสมุห์เกษมจันทวังโส วัดท่ากระดา ตำบลฟ้าห้าม อำเภอเมืองเชียงใหม่ พระอธิการอุเทนสุจิตโต วัดป่าข่อยเหนือ ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมืองเชียงใหม่ พระอธิการณัฐกิจโสภณเมธี วัดชัยสถิต ตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง พระครูวินัยทรขจรศักดิ์ กิตติสัมปันโน วัดเอรัญทวัน ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง พระสมเกียรติกิตติธรรมวังโส วัดคันธรส ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง และพระสุรชัยจิตตพุทโต วัดภูฮ่อ ตำบลบ้านแวน อำเภอหางดง ซึ่งประกอบไปด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในอำเภอเมืองและอำเภอหางดงนะครับ ซึ่งตอนนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ตามที่ได้อ่านรายชื่อรายนามไปนั้น ตอนนี้พระคุณท่านได้โปรดเมตตา ได้ขึ้นอาสน์สงฆ์ สักครู่หนึ่งจะได้ประกอบพิธีทางศาสนาในการไหว้พระรับศีล เจริญพระพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย เราจะได้ร่วมพิธีในการบำเพ็ญกุศลร่วมกับทางวัดพระธาตุดอยสุเทพ เนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชา ซึ่งทางวัดพระธาตุดอยสุเทพได้จัดงานบำเพ็ญกุศลสมโภชตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นมา ซึ่งจะยาวนานไปจนถึงวันที่ 22 ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้เข้าพิธีทางศาสนาเป็นลำดับไปนะครับ ครับ ซึ่งในพิธีในแต่ละวันนั้น จะแบ่งเป็นสามช่วงเวลาของแต่ละวันดังนี้ ในภาคเช้าเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช ด้านบนลานพระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพชั้นบน พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในภาคเช้า 10 รูป ในภาคเย็นเช่นนี้ จัดที่ลานชมวิว ในเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 23 รูปนะครับ และภาคกลางคืนในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที เป็นพิธีเฉลิมฉลองสมโภช ในด้านของการแสดงพระธรรมเทศนา ทุกค่ำคืนเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 8 เดือนพฤษภาคม 2567 จนถึงวันวิสาขบูชา เป็นเวลา 15 วัน 15 คืน พิธีอันเป็นมังคละเป็นมงคล น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่านนั้นทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ 6 รอบ 72 พระพรรษามหามงคลในปีนี้ ในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีจึงกำหนดพิธีอันเป็นมหามงคลนี้เป็นเวลา 15 วัน 15 คืน โดยได้กราบไหว้สานิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์ในจังหวัดเชียงใหม่นี้ทุกอำเภอ แบ่งมาอำเภอละสองถึงสามอำเภอ ดังเช่นในวันนี้ เป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในเขตอำเภอเมือง และอำเภอหางดง ทั้งภาคเช้า และก็ภาคเย็นเช่นนี้ โดยมีภาคส่วนข้าราชการสำนักงานของจังหวัดเชียงใหม่ทุกภาคส่วนทุกหน่วยงาน ได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเป็นประธานในพิธี ดังเช่นในวันนี้ได้รับเกียรติจากภาคส่วนหน่วยงานของสำนักศิลปากรที่ 7 จังหวัดเชียงใหม่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ หอสมุดแห่งชาติรัชมังคลาภิเษกจังหวัดเชียงใหม่ หอจดหมายเหตุแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลเมืองแม่โจ้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้มาเป็นประธานในวันนี้ โดยได้รับเกียรติจากนายธวัชชัย อุบลพิทักษ์ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ปฏิบัติราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งพิธีนี้เป็นมหามงคลอย่างยิ่ง โดยเฉพาะวันที่ 21 เวลา 18 นาฬิกา จะได้อัญเชิญน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน ไปทำการอบรมสมโภช ณ ข่วงครูบาเจ้าศรีวิชัย ลานห้วยแก้ว แล้วจะได้อัญเชิญน้ำสงฆ์และผ้าไตร ประดิษฐานบนรถบุษบกอัญเชิญ ขึ้นมาสู่ถนนศรีวิชัยเป็นระยะทาง 11 กิโลเมตรกว่านะครับ มาถึงวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพ ใกล้รุ่งหรือใกล้แจ้งของวันวิสาขบูชา 22 พฤษภาคม แล้วจะได้ทำการสรงพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ในเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 22 นะครับ ดังนั้นคณะศรัทธาสาธุชนพ่อแม่พี่น้อง พ่อออกแม่ออกศรัทธา ท่านใดจะมาร่วมในพิธีตามวันและเวลา หรือจะมาเที่ยวนะครับ ตามงานเปิ้นตั้งไว้ว่าไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพ ไหว้สาตามที่ฮอยของครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้สร้างถนนขึ้นมาสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นเวลาถึง 89 ปีเต็มนะครับ ประเพณีนี้มีมาก่อนนั้นและมีมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งในปีนี้จัดถึง 15 วัน 15 คืน ดังที่ได้รายงานนะครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหาวราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทุกรูป กราบคารวะนายธวัชชัย อุบลพิทักษ์ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ปฏิบัติราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ประธานในพิธี คณะศรัทธาสาธุชน ท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เป็นวาระเฉลิมฉลองสมโภชคำรบที่ 12 ของงาน นับตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นมา และจะกระทำไปจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคม วันมหามงคลวิสาขบูชา ประจำปี 2567 เกล้าขออนุญาตนำเรียนนำถวายลำดับพิธีการ ให้คณะสงฆ์และท่านประธานในพิธีได้รับทราบดังนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่แท่นโต๊ะหมู่บูชา ต่อจากนั้นท่านประธานในพิธีจะได้เปิดโปรยดอกไม้เครื่องสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คณะศรัทธาสาธุชนท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านจะได้ยืนขึ้น ถวายความเคารพพร้อมกับท่านประธานในพิธี ท่านประธานในพิธีกลับมานั่งที่รับรองตามเดิม เจ้าหน้าที่พิธีกรจะได้นำไหว้พระและอาราธนาเบญจศีล ประธานสงฆ์ตั้งตาลปัตรพัดยกให้ศีล คณะศรัทธาท่านผู้ทรงเกียรติอธิษฐานศีลในใจโดยไม่ต้องเปล่งวาจา ประธานสงฆ์ให้ศีลจบ เจ้าหน้าที่พิธีกรจะได้อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์ทั้งปวงจะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ ไปจนถึงบท Asevanā ca bālānaṃ เจ้าหน้าที่จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี อธิษฐานจิตจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ กลับมานั่งที่รับรองฟังพระเจริญพระพุทธมนต์จนจบ ต่อจากนั้นจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี และคณะศรัทธาสาธุชนผู้ทรงเกียรติ ได้เป็นผู้น้อมประเคนถวายวัตถุเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในพิธี พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เมตตาอนุโมทนา ประธานสงฆ์จะได้กล่าวอดิเรกถวายพระพรบท Atirekavassasataṃ jīvatu ตอนนั้นท่านผู้ทรงเกียรติคณะศรัทธาทุกท่านลดมือลงโดยไม่ต้องพนมมือ จนกว่าพระสงฆ์รูปที่สองจะรับคำว่า Bhavatu sabbamaṅ ท่านพนมมือรับพรไปจนจบ ต่อจากนั้นท่านประธานในพิธีจะได้กราบลาพระรัตนตรัยหน้าแท่นโต๊ะหมู่บูชา ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นมัสการลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เป็นอันเสร็จพิธี บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลตามกำหนดการ กระผมใคร่ขอเรียนเชิญ นายธวัชชัย อุบลพิทักษ์ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ปฏิบัติราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอรับเกียรติจากท่านครับผม กับท่านประธานในพิธีจะได้เปิดโปรยดอกไม้เค เครื่องสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญทุกท่านโปรดยืนขึ้น ทั้งหมดตรง เชิญทุกท่านนั่งลงได้ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Mohamalāpakaṭṭho sāmaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vinayamuttamaṃ. Varantaṃ sirasā namāmi lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttama dhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambodhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ abhisetena majjhimaṃ anuttaraṃ sammādeva āvajjetvā loke pavattitaṃ tathāgataṃ tena visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambuddhakittanaṃ nāmena visuddhaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇaṃ āṭānena saṅkhittitaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhinirshayaniyānikaṅkhamā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgoppaṭi nissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ. Kiṃ me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamajjhimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etambhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāva bhikkhave sotavāni jānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uttaro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattana-suttaṃ niṭṭhitaṃ. Manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā sannidhattibhanti irayatthāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kusalena yantaṃ santappadaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, disā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpam āgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā mātikantā. Katamo me ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammuḍḍho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamā nibbetānasāmisaṃsā paṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devabhūto rāhulā āsurindena gahito hoti. Atha kho candimā devabhūto bhagavantaṃ anussāramāno ayaṃ verāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha virāto vippamutto sīsapāti samaggapaṭipanno samettaṃ samettā saramāti. Atha kho bhagavā candimā devabhūtaṃ ārabbha āsurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu candā pamuñcassu buddharukanukampatāti. Atha kho rāhu āsurindo candimā devabhūtaṃ muñcitvā rātamānārupo yena vevaññiti āsurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṅsikanto lomahaṃsāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho rāhu āsurindaṃ vevaññiti āsurindo atthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi saṅsikarūpo abrahmacittunito va tiṭṭhasīti sattha dhamme pare buddhajīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthā likhitomhi no ce muñceyyaṃ candimāti. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devabhūto rāhulā āsurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devabhūto bhagavantaṃ anussāramāno ayaṃ verāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha virāto vippamutto sīsapāti samettaṃ same saraṇaṃ mamāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devabhūtaṃ ārabbha āsurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddharukanukampatāyo. Atha kho ekamāsi pabhāsaro virocano adāsi buddhaseṭṭho Matandike pajānamā rāhu pamuñcassu suriyāti. Atha kho rāhu āsurindo suriyaṃ devabhūto muñcitvā attamanārupo yena vevaññiti āsurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṅsikanto pahātabbato ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho rāhu āsurindaṃ vevaññiti āsurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ no santaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi saṅsikarūpo abrahmacittunito va tiṭṭhasīti sattha dhamme pare buddhajīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthā likhitomhi no ce muñceyyaṃ suriyanti. Sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Ariyasaccañca saccato nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Satiṃ saṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Vajiradattarayanaṃ sabbasaṅghatiyo, mahāpuñño mahātejo khantimettātidaṃ vibho, samuddappamaggo aggo sāsanassa upaṭṭhappako, dāyakatassa atthāya dīghapubhate bhikkhusahassānaṃ iccjesu saṅghaṇāni visesato upaṭṭhappati. Tesañca piṭakattaya sikkhānaṃ cittena sādhukārāya ratesa hitakālino kāleti vuḍḍhibhāvāya laddhassa ca paccayo ca ete cattāraṇe ca ekatāsu cetasā tato paccayikā sabbe samaggā santi jīvito viññū etaṃ vijayanti bhavanti. Dhammapattiyā sabbesaṃ ñatesu viññū dakkhiṇānadesesu pañcato nibbhayo nirupaddavo idāni so mahārājā devesatā nisāmayugo iti te maṅgale kāle devassa jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā pāramidhammahārājāyānaṃ nandivaḍḍhano cirañjīvato dīghāyuko vaṇṇavanto jīvito arogyito ca sattā pūrā sabbamaṅgalāni vigacchantu niccaṃ Saṅghāni passantu sabbe santikā devā abhipālentu naṃ sadā ciraṃ tiṭṭhantu lokasmiṃ sammāsambuddhā sāsananti. Ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Ratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtā maraṇaṃ pāpaggahanivāraṇaṃ parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu. กับพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งปวงจำนวน 23 รูป ภายใต้ร่มบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพศรีนาวราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ประธานสงฆ์ในพิธี ได้เมตตาเจริญพุทธมนต์สมโภช น้ำสงฆ์พระราชทานและผ้าไตรพระราชทาน เป็นวาระสมโภชธรรมรบที่ 12 ของงาน เป็นอันสำเร็จไปนะครับ ต่อไปจะได้น้อมนำถวายเครื่องวัตถุไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในพิธี กระผมขอรับเกียรติจากนายธวัชชัย อุบลพิทักษ์ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้น้อมประเคนถวายวัตถุเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในมณฑลพิธีแถวที่ 1 ตั้งแต่รูปที่ 1 ถึงรูปที่ 6 ขอรับเกียรติจากท่านครับผม พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในอาสนะมณฑลพิธีแถวที่ 2 ตั้งแต่รูปที่ 8 ถึงรูปที่ 23 นะครับ ขอได้รับเกียรติจากคณะศรัทธาสาธุชนและสำนักวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ดังนี้ ขอรับเกียรติจากนางสาวอุบลวรรณ ทัพทิมแก่ ผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์ และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม นางวราพร ปานเกิดผล นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ นางสาววิริยาพร นามวงกลม นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ นางสาวโอสนิสา ทองปทุม นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ นางสาวธันวรัตน์ สมสิงห์ใจ นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ นายยศวิน สืบสาย นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ นายปิยพันธ์ สถิตคุณานุรักษ์ นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ และคณะศรัทธาสาธุชนทั้งอำเภอเมืองและอำเภอหางดง ที่อยู่ด้านหน้าพระสงฆ์นะครับ ที่ได้นำเรียนเชิญท่านไว้ เชิญได้น้อมประเคนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ กลับมานั่งที่ลำดองตามเดิมนะครับ กับท่านที่มีน้ำนะครับ เตรียมกรวดน้ำรับพรพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งนั้น จะได้เมตตาถวายให้พร ณ บัดนี้ Yathā khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dhataraṭṭho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So dhataraṭṭho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So dhataraṭṭho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Satirekavassasataṃ jīvatu. Satirekavassasataṃ jīvatu. Satirekavassasataṃ jīvatu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Sukhito hotu. Brahmendramahārājā siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo niccaṃ. Brahmendramahārājāvarassa bhavatu sabbadā. ขอถวายพระพร Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ครับ อันดับต่อไป ขอเรียนเชิญนายธวัชชัย อุบลพิทักษ์ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ได้กราบลาพระรัตนตรัยหน้าแท่นโต๊ะหมู่บูชาพระกิจการครับผม ครับ ต่อจากนั้นท่านจะได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญทุกท่านโปรดยืนขึ้นครับ ทั้งหมดตรง ค ท่านประธานในพิธีจะนมัสการลาพระเดชคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเป็นลำดับสุดท้าย ครับ เชิญทุกท่านตามอัธยาศัยนะครับ นั่งลงได้นะครับ ครับ พิธีเจริญพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์และพระไตรพระราชทานเป็นครบถ้วนที่ 12 ตรงกับวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ในภาคเย็นนี้เป็นงานสำเร็จเสร็จสิ้น เกล้ากระผมในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร กราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหาวราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ นมัสการขอบคุณพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทุกรูปทุกวัดนะครับ พร้อมกันนี้ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เจริญพร ขอบคุณนายธวัชชัย โพธิทักษ์ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งปฏิบัติราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียง